Kama. Nyabenga. Hewe. Kushajije uvuye. Hewe, nta makuru ufise sha. Nta makuru uragaragara. Uretse ko ni mu kuja hanze. Nivyo? Mvuye kugura agakarata ka fièvre jaune. Kuko mu mpapuro z'ingendo ntegereza kuba ndagafise. Rahira, none ugakuye he? Kwa Manyanga. Si wo akora ibintu ku mahera make kandi bizimbutse sha. Kama, ndakubwiza ukuri, uribwe. Nogatanga ibindi wombwira wewe. None gashara ari kubigenza gute ko ntazi ahandi bakagurira? We ntuzi ko ari itangazo riheruka gusohoka ritanzwe n'umugwi w'igihugu ujejwe gucandaga? Yaga twumva. Urucanco rwa fièvre jaune rutangwa iminsi yose y'akazi kuva igihe cy'isaha 1:30 gushika igihe cy'isaha 9:30 mu mugambi w'igihugu ujejwe gucandaga PV. Urumva, urwo rucanco ururonswa rimwe mu buzima bwose. Urumva, umuntu wese agwiteza iminsi 10 imbere y'uko afata urugendo kugira ngo urwo rukingo rube rwamukingiye vy'ukuri. Wumvise, abantu bose rero bararonsa urwo rucanco kiretse abagore bibungenze n'abana batarakwiza amezi 9. Ubwo ntiruzimvye, urukingo rukinga ubuzima bwose? Ni 38,000 gusa uriha muri OBR canke muri BRB. 38 gusa? Mana yacu, uriha muri OBR canke ukariha muri BRB. Urumva, ukaca uza muri PV ukerekana igitasi, urumva, hama bakaca baguha urwo rucanco, bakaca guha niyo karata. Ikarata nayo itakaye, urumva, uriha 3000 gusa naho nyene muri OBR cyangwa ukabiriha muri BRB. Urumva, ukaca uza rero bakakurabira mu bitabo cyangwa bakakurabira mu mashini nyabwonko yuko amazina yawe arimwo, n'ubundi uba waragwiteje. Kaye. Yewe ko yewe nyabe. Erega ndibwe wa muhungu we. 38,000 gusa. Merije gutanga 50,000. Aho. Atanu urucanco naronse. Aho wagize Imana ko twahuye. Yego, nuko. Aho wari kuzofatirwa ku kibuga c'indege, urumva, kuko bajya babijejwe barazi gutandukanya ikarata y'amagendo n'ikarata nyayo. Aho wowe na Manyanga, Yo, mwari gufungwa n'urugendo wari gusiba. Oya. Nukuri urakoze. Hewe. Urakoze. Sawa.